Cab Junta, building better Africa. Yes guys. Sorry. Nthawi zambiri mavideo athu sitimapanga chonchi, koma kwa lero lokha tingotere. Nzachangu changu izi. Uku ndikuyenda zitheka. Ndipanga ndithu edit-so itheka amene papa. Kwinaku ndikuyenda kuti zinthuzo sindingamadikire kuti ndikakhale pasi, yayi, ndichedwapo ndikuchedwetsani. Nthawi ino ndingofuna ndikuoneseni video inake, video yoti ena mwanu mukhoza madapo ta kulu iwe bwanji. Iya, si video yoti mwakati mwakati, yayi, koma pali ndale zina timapanga kuti basi mudzina la ndale, ma pali malankhulidwe ena ona kuti sungamagwiritse ntchito popangira campaign. Koma izi zoti zachitika ndithu during this weekend, kwalankhulidwa ndithu zinthu zambirimbiri, koma zomwe analankhula mkulu wina amene ali ndi udindonso ndithu ku chipani cha DPP, ndikufuna kuti mumvere. Mukamvera mundiuzeno kuti kodi ndale zoterezi ndi zabwino? Koisi iyi sikutinso ni ndale yogwirizana ndi zomwe Amalawi akufuna, ayi. Uku kunkungonyozana apo basi. Iyi kampeni imene timayidziwa ifeyo simakhala chonchi, koma mkuluyu angogwiritsa ntchito mawu onyoza basi. Sindidziwa kuti nanga kulikuluko akamaona ndithu azinzawo ali pa msonkhano atalankhula zinthu ngati zimenezizi, akapezana amauzanako chani? Kodi amauzanako za nzeru? Amadzudzula? Ali ndi nthawi yodzudzula nako? Ayi, zambiri. Tatiyeni muonere, mumve zomwe akulankhula mkulu ameneyi, kenako muta comment-a kuti chikuchitika ndi chani ku DPP. Ndiso izinso kuti zili mbali imodzi, angakhalenso anzathu a MCP amapanganso zomwezi. Koma langa ndi funso loti iwowa akapanga zimenezi, akalankhula motero mbo misonkhano yawo, akakumanano paokha amauzanako kuti akulu mwalankhula zosayenerera? Tiyeni tione, timve kuti inuyo mukhoza kupereka ndemanga yanji pa kulankhula kotereku pa msonkhano. Apita woye! Apita woye! Ulemu wanu a regional governor, nyengo ya mala ndichiteko maliloluwiro sinthena. Pali chinthu chimodzi chimene mafuna ndiyankhule, bwana regional governor. Kumalo kuno wayankhula kokha kunena kuti Peter ndi Kayuni zili bwino kale. Apita woye! Tisanapite patali, ndimafuna ndiyankhule Page House. Tili pano kuno kukhonsolo, bwana. Azimayi amene maziwa, ananu amene maziwa awonda theratu. Chakwera wamaliza theratu. Apita woye! Tini mawu ochepa chifukwa cha nthawi. Nkhani yoyamba ndimafuna ndikuyankhuleni nkhani mbiri pano. Muzidziwa kuti galimoto ina iliyonse imene mmayiona imakhala ndi mafuta oyendera galimoto. Pali zina zimayendera dizilo, pali zina zimayendera petulo, pali zina zimayendera mabatire, pali zina zimayendera gasi. Mukamayenda muziziwa sizimafanana. Zipani sizifanana. Pali zipani DPP, Imadalira chimanga ndi mpunga. Chinsinsi chawo, petrol wawo ndi chimanga ndi mpunga. Tili limodzi koma apita woye. Chipani cha PP chizimba chake, mafuta ake ndi nyumba komanso ng'ombe. Chipani cha MCP mafuta othirira ndi magazi a anthu. Apita woye! Kuyambira kale chipani cha MCP kuti chiyende chimafuna magazi a ana anthu ena osakhala awo iyayi. Anatenga magazi a Orton Chirwa kuyendesera chipani cha MCP. Lero atenga magazi a mwana wina amene anayika pa mpando, atenga kuthira mu chipani chawo kuti chipani chiyende. Ndiye ndimafuna ndiyankhule mawu yawo ndikatchula zina lililonse. Apita woye! Kayuni woye! Tafuna tiombeze pano. Saulos anayenda bwanji? Ndikatchula zina lina lililonse. Ondola Chithyola Chakwera, ndine ndayankhula. Apita woye! Chakwera Chilondola. Ing'alule! Ing'alule! Sesa Chakwera sesa! Sesa Chakwera sesa! Chakwera! Chakwera! Chilondola! Chindege! Chilima! Chikangawa! Simunamuone wakamya chiwembu? Ing'alule! Tawa mama! Apita woye! Mwana wa nyamuka kuchoka ku Lilongwe akupita kumaliro kwa nzake ku Nkhata Bay, ndiye akuti mwanayo wachita ngozi, sakumuona. Mwana wasowa mama wa 9 koloko. A President aChakwera, mwana amene anayika pa mpando wasowa 9 koloko ya mawa. Tafika 10 koloko, inu mungoti zi 10 koloko, 12 koloko, 2 koloko, 7 koloko. Apita woye! Kala mama! Ing'alule! 12 ya usiku president wa dzikoli akulengeza kuti ndifuna ndikadye, ndikagone ndi akazanga, sitifunafuna Saulosi, ndatopa, tiyamba kufuna mawu. Ufiti palibe apa. Ing'alule! Apita woye! Alchapi woye! Anzomera woye! Ah, mwachidule chifukwa cha nthawi, pali mafumu athu pano, ulemu wanu. Bwana Chapi Muhango, akulu anga Mzomera Ngwira, achipalamoto mwini kuno, ulemu wanu. Avuwa Kaunda, lecturer wanga kundale, ulemu wanu bwana. Wiri ndikatero ndikhale pansi. Nkhani yasintha, yachoka kwa afumu, pano ili kwa TA. Tafuna tigwirepo ntchito pang'ono pa TA, ikatero ipite pano kuboma. Chala mwamba! Apita woye! Ine pano ndilibe zambiri zoyankhula, ndimafuna ndikuyankhula mawu awa. Ndikayankhula mawu onena kuti shu feteleza otchipa anapita, shuga otchipa anapita. Ndimafuna ndiyankhule chinthu ichi: chipani cha MCP kwawo ndi kuno, koma mwini wake wa chipanichi Ching'oli Chirwa Olotoni, umboni ulipo, adachita kunyonga kuzomba. Anthu aku Central Region amene amati MCP chipani si chawo, chipani nchatonga, cha chipani nchakuno, koma mwini wake anazinga pakhosi, anakaphera kuzomba. Apita woye! Ukamwitanira munthu chakudya pa nyumba, akatha kudya amakuphanso iweyo. Saulosi Chilima anatenga boma ili kunyamula ndi thukuta kukapereka. Saulosi alipo mulendo omwitanira kuzadya nawo amakupha ndi usiku. Ndiye ndimafuna ndiyankhule mawu awa. Amanena kuti MCP sinapange chitukuko. Ine ndimalesa kunena kuti musalakwire wang'oma kumathokoza akayimba bwino ng'oma kumathokoza. MCP yapanga chitukuko chawo ndipo ena tikuchiona koma ena simukuchiona. Lero tafuna tiuzane chitukuko cha Malawi Congress Party. Ndikuuza ndi zitukuko zawo. Chitukuko choyamba ndikafunsa muyankhe. Apita woye! Chitukuko choyamba, chachiwiri Chikangawa, chachitatu Sidik Mia, chachinayi Kasaba. Sisinatheke. Apita woye! Chitukuko choyamba, chachiwiri, chachitatu. Okay, tsopano mwatha kuonera. Tiuzeni maganizo anu ndiotani? Kodi kulankhula kotereku pa msonkhano ndikofunikira? Ineyo ndakhala ndi funso yotereyi chifukwa choti ndikumbukiranso mbuyomo pali mkulu wina wa kumangochi anazalankhulanso, mukamuona wina atavala malaya kapena makaka achipani cha MCP, mkhapeni ndi zikwanje, funika mugulira zikwanje zikhala zili ready. Kodi nanga iwo akakumanako so kuma region kwawoko, kumalo kumene amakumanako, sadzudzula nako kuti mwene apa munaonjeza, inde ndale zili apa, sauzanako? Tiuzeni maganizo anu pamene tikusakirani nkhani zina. Komabe pamene mukubwera ndi maganizo anu, khalani mukudziwa kuti Suleiman wapambana ndithu chisankho cha chipulula ku Blantyre, ndipo ndi amene adzayimirire kumeneko mu constituency ya yomwe amayimirira iyeyo, ndipo watsekula mimba ndithu anthu ena azipani zina. Ndinso nayenso Jesse Kabwira wapambananso pa chisankho cha chipulula dzulo, zomwenso andale a zipani zina zawatsekulanso mimba, sizinawasangalatse. Komabe back to our issue, tiuzeni, takomentani kuti inuyo maganizo anu ndiotani, mukuchimva bwanji mumtima mwanu mukamamva andale akulankhula moteromo?